Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya 'ala s-salah. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ودعا إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والنجوى ففي الجمعة الماضية بدأنا الحديث عن بر الوالدين وقلنا أن بر الوالدين من آكد وأوجب الواجبات بعد حق الله سبحانه وتعالى علينا وذكرنا أحاديث وذكرنا آيات من كتاب الله سبحانه وتعالى التي تحث وتوجب على الإنسان المسلم بر الوالدين وذكرنا أحاديث كثيرة واليوم بإذن الله سبحانه وتعالى سنذكر صورا من حقوق الوالدين الذي نشاهده في أيامنا هذه عباد الله الله سبحانه وتعالى نهانا أن نتعفف مع الوالدين فقال فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما ونهانا أن ننهر إذن كما يقول العلماء يقول لو كان هناك أمر أقل من التعفف مع الوالدين لنهانا الله سبحانه وتعالى عنه فهذا يدل على عظم شأن الوالدين وعلى عظم حقوقهما على الولد ولكن للأسف الشديد نعيش في زمن انتشر فيها الجهل وقل فيه الإيمان فنرى كثيرا من الناس يتهاونون
في أوامر الله سبحانه وتعالى بل يتعمدون عصيان الله سبحانه وتعالى. فحقوق الوالدين شر مستطير. عباد الله، إن لحقوق الوالدين صورا كثيرة، منها إظهار العبوس عند مقابلة الوالدين بخلاف ما لو قابل أصحابه، وإنك لتعجب ممن يتكلف البشاشة والابتسام مع الآخرين بينما يتثاقل في إظهار ذلك مع والديه. ومن صور العقوق أيضا رفع الصوت عليهما أو مقاطعة كلامهما بزجرهما وفرض الرأي عليهما، وهذه الطباع مما يضمها العقلاء مع الناس، فكيف إذا كان ذلك مع الوالدين. ومن صور العقوق أيضا النظر إلى الوالدين شذرا، وذلك بإحداد النظر إليهما كأنه ينظر إلى أحد أبنائه لزجره، أو كأنه ينظر إلى عدو. قال مجاهد رحمه الله: ما بر والديه من أحد النظر إليهما. ومن صور العقوق التأخر في قضاء حاجاتهما والتسويف بها إلى أن يسأم الوالدان من سؤاله بعد ذلك. ومن صور العقوق القيام بحق الزوجة والاعتناء به في مقابل عدم الاعتناء بحق الوالدين وعدم الاكتراث له بل وتضييعه. ولا حاجة بنا لذكر صور من العقوق بغيضة ليست من صفات المسلمين بل ولا من عادات العرب في الجاهلية، كضرب الوالدين أو لعنهما أو البصق عليهما أو رميهما في دور العجزة والتخلص منهما، نعوذ بالله من الخزي والخذلان في الدنيا والآخرة. Louons à Allah, nous les louons, nous implorons son aide et son assistance. Quiconque Allah les guide, nul ne peut les garer. Et quiconque Allah les garde, nul ne peut les guider. J'atteste qu'il n'y a point de divinité à part Allah, et lui qui sans aucun associé. Et j'atteste que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est le serviteur d'Allah et son messager, qu'il a envoyé avec la guidance et la religion de la vérité, afin de la faire triompher sur toute autre religion, en dépit de l'aversion des polythéistes. Il a transmis en toute honnêteté le message de son Seigneur. Il a été sincère envers sa communauté. Il appela à Allah avec la sagesse et la bonne exhortation. Il a lutté pour la cause d'Allah comme il se doit. Il a adoré son Seigneur jusqu'à ce que la certitude lui est parvenue. Que la paix et le salut de Dieu soient sur lui, sa famille, ses compagnons, surtout ceux qui suivront leur voie jusqu'au jour de la rétribution. Serviteur d'Allah, je vous recommande la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Je vous recommande d'observer les ordres et les interdits d'Allah en privé comme en public. La semaine dernière, nous avons commencé de parler de l'obéissance, le respect, la bienveillance à l'égard des parents et l'importance de ces sujets en islam. Nous avons dit que le devoir le plus exigeant, le devoir le plus important après notre devoir envers Allah, c'est notre devoir vis-à-vis de nos parents. Et nous avons cité beaucoup de versets coraniques qui ordonnent aux musulmans d'être respectueux, bienveillants, obéissants à ses parents. Ainsi aussi, nous avons cité beaucoup de hadiths à ce sujet. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala nous interdit de dire « fi » à ses parents ou de les brusquer. Dire « fi », ça veut dire le fait de s'indigner, montrer son indignation, son désaccord avec ses parents. Nos savants ils nous disent, s'il y avait quelque chose encore moins grave que de dire « fi » à ses parents, Allah il nous l'aurait interdit. S'il y avait quelque chose encore moins grave que de dire « fi » à ses parents, Allah il nous aurait interdit. Donc, cela nous montre à quel point c'est important le respect, l'obéissance, la bienveillance à l'égard de ses parents en islam. Donc, le contraire de cela,
le fait de se montrer irrespectueux, le fait de se montrer malveillant, désobéissant à ses parents, vraiment, c'est le pire des péchés. Ça fait partie des pires des péchés qu'on peut commettre. Et malheureusement, nous vivons dans une époque où l'ignorance règne. Beaucoup de musulmans ne savent pas, ne connaissent pas grand-chose de leur religion, ne cherchent même pas à le savoir, à comprendre. Et l'ignorance règne, la faiblesse de la foi, ou manque même de foi, aussi qui est répandue au sein de notre communauté, et qui fait que beaucoup des individus, beaucoup de personnes n'accordent pas l'importance aux ordres d'Allah et à ses interdictions. Voire même, il y en a délibérément, ils savent bel et bien que ce qu'ils font et ce qu'ils disent, c'est interdit, Allah il a interdit, mais ils vont le faire quand même, délibérément. Donc il fait partie de ces choses-là, la désobéissance, l'irrespect, malveillance à l'égard de ses parents. Et les formes de malveillance, de l'irrespect des parents, c'est multiple. C'est multiple. Parmi les formes de l'irrespect, de malveillance à l'égard de ses parents, c'est le fait de se renfrogner en face de ses parents. Se renfrogner en face de ses parents, et vous savez, beaucoup, et quand ils ne sont pas contents, quand ils ne sont pas d'accord, il va se renfrogner devant ses parents. Alors qu'avec ses amis, avec ses camarades, il va s'efforcer à se montrer souriant, à se montrer accueillant, à se montrer gentil. Alors que normalement, si on doit être gentil, respectueux, bienveillant, c'est d'abord nos parents avant tout. Aussi, il fait partie des formes de l'irrespect, des désobéissances, des malveillances à l'égard de ses parents, le fait de lever la voix sur ses parents, crier sur ses parents. Et aujourd'hui, combien d'enfants qui crient sur leurs parents, qui regardent leurs parents avec un regard méchant, comme si ils vont les frapper, comme s'ils vont les insulter. Malheur à toi. Malheur à toi. Maudit que tu sois. Toi qui oses lever la voix sur tes parents, le regarder avec un regard méchant. Donc, lever la voix sur ses parents, ou bien aussi couper leurs paroles et les brusquer pour imposer son avis à ses parents. Telle attitude, tel comportement est indigne de quelqu'un de raisonnable. Les gens intelligents, raisonnables, condamneront telle attitude et tel comportement. Si on le fait avec les gens, lever la voix sur les gens, leur couper la parole, vouloir imposer son avis aux gens, faire ça avec les gens ordinaires, c'est des gens condamnables. Qu'est-ce que vous en allez dire, le faire avec ses parents, avec son père, avec sa mère? Aussi, il fait partie des formes de désobéissance, de l'irrespect, de malveillance à l'égard de ses parents, de les dévisager, les fixer, les regarder comme si l'on regarde l'un de ses enfants pour le gronder, pour le blâmer. C'est-à-dire le regard qu'on peut faire à son enfant, le fait de le fixer, de regarder pour le blâmer, avoir tel regard vis-à-vis de ses parents, c'est désobéissant, c'est là relève de péchés graves. Mujahid, rahimahullah, il dit, il n'a pas respecté ses parents, il n'a pas été bienveillant à l'égard de ses parents, celui qui les fixe, qui les dévisage de son regard. Donc aussi, il fait partie de l'irrespect, de désobéissance à l'égard de ses parents, le fait de s'attarder à faire, à exécuter ce que les parents te demandent. Tes parents te demandent quelque chose, tu vas repousser, tu ne le feras pas, attends jusqu'à ce qu'il se lasse et qu'il cesse, qu'il ne te demande plus rien. Parce que chaque fois que tu demandes quelque chose, plus tard, je n'ai pas le temps, trouver des faux prétextes. Cependant, il faut savoir que le fait de répondre à l'appel de ses parents, le fait de faire ce qu'ils nous demandent,
ça passe avant les œuvres surérogatoires. Vous savez tous cette histoire que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous raconte. Juraïj, un moine qui s'était coupé, qui était dans un monastère, qui adorait Allah subhanahu wa ta'ala. Fait ce qui adorait Allah matin, midi et soir. Et un jour, sa mère monte dans le monastère. Juraïj était en train de prier. Sa mère, il appelle, « Oh Juraïj, oh Juraïj, Juraïj !» Juraïj ne répond pas, puisqu'il est en train de faire la prière. En fait, quand sa mère l'a appelé, il est en train de faire la prière, il dit, « Seigneur, que dois-je faire ? Continuer ma prière ou rompre ma prière pour répondre à ma mère ?» En fait, il s'est interrogé au fond de lui-même, « Que dois-je faire ? Est-ce que je dois interrompre ma prière pour répondre à ma mère ou je dois continuer ma prière ?» Il a préféré de continuer sa prière. Un autre jour, sa mère vient, l'appelle, Juraïj, Juraïj, Juraïj. Il est en train de prier. Pareil, il se pose des questions. Seigneur, que dois-je faire? Est-ce que je dois interrompre ma prière pour répondre à ma mère ou je dois continuer ma prière? Il a préféré de continuer sa prière. Troisième jour, sa mère vient, Juraïj, Juraïj, Juraïj. Il est en train de prier. La même chose. Sa mère était en colère, n'était pas content. Il dit, Ya Allah, il a invoqué Allah contre lui. Ya Allah, ne le laisse pas mourir avant de le faire voir le visage des prostituées. Il a invoqué Allah contre lui. Donc, elle a invoqué Allah contre lui. Et effectivement, il y avait une prostituée et qui va commettre la turpitude avec un berger et qui va tomber enceinte. Lorsqu'elle tombe enceinte, elle va accoucher. Les habitants du village vont dire, mais qui est le père de cet enfant? Elle accusera Juraïj. Dit, c'est Juraïj le père de mon enfant. Alors Juraïj, tout le monde connaît, un moine, un ascète, quelqu'un que tout le monde considère comme quelqu'un de très pieux et qui s'est coupé de la vie pour adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit, c'est Juraïj, le père de mon enfant. Les gens, ils disent, oh, le traître, l'hypocrite, fait semblant de se couper de la vie pour adorer Allah, et voilà, qu'est-ce qu'il fait? Les gens, ils sont allés, ils ont démoli son ermitage, ils ont démoli, et ils commencent à les lapider. Il leur a dit, mais qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que je fais? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu as fait? Voilà les résultats de ton travail. Ce que tu as fait. Il dit, attendez d'abord. Il dit, attendez d'abord. Et il a fait deux rakats. Il a imploré Allah subhanahu wa ta'ala que Allah fasse que la vérité s'éclate. Ensuite, il dit, apportez-moi l'enfant. On lui apporte l'enfant. Et puis que sur son ventre, il dit, l'enfant, qui est ton père? L'enfant, il dit, c'est le berger qui se trouve dans tel endroit, qui est mon père. En fait, Juraïj, il se rappelle que ça, c'est dua, l'invocation de sa mère. Regardez, subhanallah, il n'a pas fait exprès, parce qu'il est en train de prier, il ne savait pas s'il fallait couper la prière pour répondre à sa mère, ou bien s'il fallait continuer. Sa mère, elle n'était pas contente, elle a invoqué Allah, Allah, il a fait que, comment dirait-on, la prostituée est venue l'accuser alors qu'il avait une dame. Donc, que direz-vous de celui qui fait délibérément repousser la demande, l'appel de ses parents? Tes parents, ils ont besoin de toi. Tu vas aider tes amis. Tu vas aider tes copains. Tu leur rends service. Ton épouse, à peine il montre le doigt, tu cours. Mais ta mère ou ton père te dit, plus tard, quand j'aurai le temps, je n'ai pas le temps. Et tu veux baraka dans ta vie, tu n'auras pas de baraka dans ta vie. Parce que tu n'as rien compris dans la vie. Donc, le fait de ne pas répondre aux besoins, à l'appel de ses parents, jusqu'à ce qu'il se lasse. Donc aussi, comme j'ai dit, il fait partie des formes de désobéissance, de malveillance, de l'irrespect à l'égard de ses parents. Il y en a beaucoup qui prennent beaucoup soin
de leurs épouses, de leurs enfants. À leur demande, à la seconde, ils vont exaucer, ils vont exécuter. Mais par contre, ils vont négliger leurs devoirs vis-à-vis de leurs parents. Et malheureusement, comme je dis souvent aujourd'hui, beaucoup d'hommes, beaucoup de hommes, moi je dirais plutôt des hommes lettres, ils prennent, ils assument leurs devoirs vis-à-vis de leurs femmes, leurs enfants, mais qui négligent, qui abandonnent leurs parents, qui ne font rien pour leurs parents. Aujourd'hui, dans cette société, je ne sais pas quelle mentalité que j'ai. Moi, très souvent, je reçois des sœurs, je reçois des appels que les sœurs disent. Mes parents, ils ont atteint l'âge de vieillesse. J'ai des frères, j'ai plusieurs frères, mais aucun de mes frères qui prend soin de mes parents, qui leur vient en aide, qui fait leurs besoins, c'est moi qui m'occupe, la fille qui s'occupe de ses parents. Et les garçons, là, tranquille, sa femme, ses enfants, ses 30 ans de vie, ben, il est content. Vous pensez que vous êtes des hommes? En faisant ça, en ayant telle attitude, l'homme dont la femme ne t'incite pas, ne t'encourage pas, voire même qui t'empêche d'être au service de tes parents, de prendre soin de tes parents, tu lui as fait une procuration pour qu'elle te réserve ta place dans l'enfer. Si ta femme t'empêche d'obéir à tes parents, de prendre soin de tes parents, de venir en aide de tes parents, et toi, tu es d'accord avec ça, tu lui as fait une procuration de te réserver ta place dans l'enfer. Et tu vas le trouver. La femme qui aime son mari, qui veut l'intérêt de son mari, qui veut du bien à son mari, c'est une femme qui va encourager, qui va inciter chaque fois. Il va dire, as-tu allé voir tes parents aujourd'hui? Est-ce que tu as répondu à l'appel de tes parents? Tu es allé les voir? Est-ce qu'ils ont besoin de toi? Si ta femme, elle t'aime, elle veut du bien pour toi, c'est elle qui va t'encourager, elle va te motiver. Mais si toi, ta femme, elle t'empêche de prendre soin de tes parents, de leur venir en aide, et toi tu es d'accord, comme j'ai dit, tu lui as fait une procuration, c'est comme si tu dis, réserve pour moi, tu lui as demandé de réserver ta place en enfer. Inch'Allah, je vous raconterai des histoires vraies de gens qui ont été malveillants, irrespectueux à l'égard de leurs parents. Donc, il faut savoir que le fait d'être malveillant, irrespectueux à l'égard des parents, ses parents, c'est très grave. عن أبي بكرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ألا أنبئكم بأكبر الكبائر قلنا بلى يا رسول الله قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة العاق لوالديه ومدمن الخمر والمنان أخرجه النسائي وعقوبة العقوق لوالدين يعجل الله سبحانه وتعالى عقوبة عقوق الوالدين لصاحبه في الدنيا قبل الآخرة يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذنب أجدر أن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخره له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم أخرجه إمام أحمد. Donc il faut savoir, mes chers frères et sœurs, que l'irrespect à l'égard de ses parents, la désobéissance, la malveillance à l'égard de ses parents fait partie des pires des péchés. Bukhari et Muslim ont rapporté dans leurs recueils authentiques, d'après Abi Bakr, que Allah l'a guéri, a dit que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, n'aimeriez-vous pas que je vous indique, que je vous dise le plus grand des péchés? Le prophète répéta trois fois, ne voulez-vous pas que je vous dise le plus grave des péchés? Ils ont dit, mais si, au messager de Dieu. Il a dit, le fait d'associer à Allah.
le plus grand, le péché que Allah ne pardonne pas, c'est le fait de lui donner associé, d'adorer autre chose avec Allah ou d'adorer autre chose à la place de Dieu. Ensuite, il dit wa uququl walidayn, et l'irrespect, la désobéissance, la malveillance à l'égard de ses parents. Comme on avait vu le prophète dans l'autre hadith, il dit l'œuvre la plus aimée d'Allah, la prière à l'heure et ensuite l'obéissance, le respect aux parents. Et aussi les péchés les plus graves après l'associationnisme, c'est l'irrespect, la désobéissance à l'égard de ses parents. Et d'après Abdullah ibn Omar, qu'Allah l'agrée, tous les agrées, il dit trois personnes, Dieu ne les regardera pas le jour du jugement dernier. Lorsque Dieu ne regarde pas quelqu'un, ça veut dire qu'il est voué à la perdition. Il y a trois personnes que Dieu ne les regardera pas au jour du jugement dernier. Il dit celui qui est désobéissant, malveillant, irrespectueux à l'égard de ses parents, un ivrogne, et Al-Mannan, celui qui rappelle ses faveurs et ses bienfaits aux gens. Lorsqu'il leur fait du bien, il leur rend service. Ah, tu te rappelles ce que tel jour, ce que je t'ai donné, tel jour, qu'est-ce que je t'ai fait? Tu te rappelles? Donc le prophète nous dit, ces trois personnes, Allah ne les regardera pas le jour du jugement dernier. Celui qui est désobéissant, irrespectueux, malveillant à l'égard de ses parents, un ivrogne et Al-Mannan. Qu'Allah nous en préserve d'être des nombreux de ces genres de personnes. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أستغفره إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمد الشاكرين أحمده على آلائه وأشكره على جزيل إنعامه أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Mes chers frères et sœurs, il faut savoir la clé de la réussite, la clé du bonheur, la clé du succès pour un enfant, c'est le respect, la bienveillance à l'égard de tes parents. Celui qui est obéissant et respectueux, bienveillant à l'égard de ses parents, toujours Allah subhanahu wa ta'ala va guider ses pas. Toujours Allah va l'assister et il réussira dans tout ce qu'il entreprendra. Et Allah y mettra la baraka dans sa vie. Il va lui faciliter tous les moyens. Mais à l'inverse, celui qui est irrespectueux, malveillant vis-à-vis de ses parents, Allah enlève la baraka de sa vie. Il n'y aura pas de baraka dans sa vie. Et aussi, Allah, il va lui fermer toutes les portes. Il n'aura pas de facilité dans sa vie. Et aussi, au contraire, c'est les portes du mal qui vont s'ouvrir pour lui. Wallahi, il suffit d'être intelligent, d'être observateur. Regardez dans votre vie, dans vos entourages, les personnes que vous avez connues. Une personne qui est reconnue étant respectueuse vis-à-vis de ses parents, bienveillant, obéissant à ses parents, regardez comment telle personne elle vit. Et à l'inverse, une personne qui est reconnue comme irrespectueuse, désobéissant, malveillant à l'égard de ses parents, regardez comment elle vit. Donc, le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, celui qui veut que Allah élargisse ses faveurs et ses dons pour lui, qui prolonge sa vie, c'est-à-dire qui bénit sa vie, et qu'il maintient le lien de parenté. Et le plus important de lien de parenté, c'est surtout le lien avec tes parents, ton père et ta mère. Donc, et aussi, le fait d'être respectueux et bienveillant à l'égard de ses parents, ça fera en sorte que tes invocations soient exaucées. Vous connaissez tous cette histoire des trois personnes qui voyageaient à la tombée de la nuit, se sont réfugiées dans une grotte, il a plu, il y a un rocher qui est descendu, qui a fermé l'entrée de grotte.
Ils n'avaient pas d'autres issues, d'autres moyens. Ils étaient incapables de faire bouger la grotte, le rocher, et personne ne sait qu'ils sont là, donc ils sont condamnés à mort. Mais chacun des trois, il dit, rien ne peut nous sauver aujourd'hui, à moins d'invoquer Allah d'une bonne œuvre, une bonne action que nous avons accomplie sincèrement pour Allah. Et l'un des trois qui va dire, Ya Allah, j'avais des parents qui avaient atteint l'âge de vieillesse. Lorsque je revenais des pâturages avec mes animaux, quand j'ai trait le lait, avant de donner à ma femme et mes enfants, j'ai donné à mes parents avant. Et un jour, je suis venu tard, j'ai trouvé que mes parents s'étaient endormis. Et j'avais le bol du lait dans la main, et mes parents étaient endormis, je suis resté au pied de mes parents. Je ne voulais pas les déranger dans leur sommeil, je suis resté à les attendre, tandis que mes enfants pleuraient de faim, je suis resté jusqu'à l'aube pour que mes parents se réveillent pour leur donner à boire. Ya Allah, si tu sais que je n'ai fait ça que pour toi, sauve-nous de la situation dans laquelle nous nous trouvons aujourd'hui. Allah les a sauvés. Donc, en fait, réellement, aujourd'hui, je vois, j'entends des attitudes et des comportements indignes d'une personne intelligente, d'une personne raisonnable, encore moins que celui qui prétend être musulman ou musulmane. Qu'Allah nous guide dans le droit chemin. Allah wa sallu wa sallimu ala khatam al-anbiya'i wa imam al-mursalin. محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم فإن الله أمركم بذلك في محكم تنزيل فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم احمي حوضة الإسلام يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يبلغنا إلى حبك واجعل اللهم حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا وولدنا ومالنا واجعل اللهم حبك أحب إلينا من الماء البارد اللهم ما أعطيتنا مما نحب فاجعله عونا لنا فيما تحب وما زويته عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم اجعلنا بارين بوالدينا أحياء وأمواتا برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Mes chers frères et sœurs, comme on vous disait juste avant le khutbah, nous avons la visite de nos frères de la mosquée de la rue Baraban, qui sont en projet d'agrandir leur mosquée, qui sont venus solliciter notre aide, notre soutien pour leur projet. Comme j'ai l'habitude de vous dire, donner son argent pour ce genre de projet, c'est un épargne que vous faites pour vous.
C'est un investissement que vous faites pour vous et vous allez trouver auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, vous êtes invité à épargner pour vous, à investir pour vous auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ne soyez pas avare à votre propre détriment. Barakallahu fikoum.